skin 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 kanski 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 líkamlegt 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 tilgangur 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 skortur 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 reikistjarna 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 tíma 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 þráður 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 fagna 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 heil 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 skin skin kanski kanski líkamlegt líkamlegt tilgangur tilgangur skortur skortur reikistjarna reikistjarna tíma tíma þráður þráður fagna fagna heil heil þræll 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 mæta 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 mystery mystery mystery
Müşteri. Málfræði. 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 Sjúkdómur. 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 Minniháttar. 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 Tengja. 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 Háskóli. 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 Laun. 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 Þrætt. Þrætt. Mæta. Mæta. Musteri. Musteri. Málfræði. Málfræði. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Minniháttar. Minniháttar. Tengja. Tengja. Háskóli. Háskóli. Laun. Laun. Uppgötva. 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 Keppni. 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 Perin. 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 Adal. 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 Jafnvægi. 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 Efni. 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 Bardaga. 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 Herferð. Herferð.
Herferð. Herferð. Tefja. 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 Kastala. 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 Uppgötva. Uppgötva. Keppni. Keppni. Verin. Verin. Aðal. Aðal. Jafnvægi. Jafnvægi. Efni. Efni. Bardaga. Bardaga. Herferð. Herferð. Tefja. Tefja. Kastala. Kastala. Gera. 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 Skulda. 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 Undir. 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 Virði. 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 Samþykkja. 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 Árás. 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 Ósigur. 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 Staður. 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 Skin. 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 Húsgögn. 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 Gera. Gera. Skulda. Skulda. Undir.
Undir. Byrði. Byrði. Samþykkja. Samþykkja. Árás. Árás. Ósigur. Ósigur. Staður. Staður. Skinn. Skinn. Húsgögn. Húsgögn. Vafi. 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 Mitti. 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 Spjall. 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 Minnstur. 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 Merki. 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 Sturtu. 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 Til. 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 Klefi. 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 Tyggja. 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 Járnbrautum. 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 Vafi. Vafi. Mitti. Mitti. Spjall. Spjall. Minnstur. Minnstur. Merki. Merki. Sturtu. Sturtu. Til. Til. Klefi. Klefi. Tyggja. Tyggja. Járnbrautum. Járnbrautum.
Úlingur. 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 Fullkomin. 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 Skjal. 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 Útskýra. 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 Rödd. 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 Leið. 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 Rafmaks. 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 Æðislegt. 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 Augnablik. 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 Intak. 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 Úlingur. Úlingur. Fullkomin. Fullkomin. Skjal. Skjal. Útskýra. Útskýra. Rödd. Rödd. Leið. Leið. Rafmaks. Rafmaks. Æðislegt. Æðislegt. Augnablik. Augnablik. Inntak. Inntak. Banka. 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 Birtast. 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 Vonsvikin. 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 Frekar. Frekar. Frekar.
Frekar. Vaxa. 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 Eldri. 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 Grafa. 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 Hermaður. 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 Skemmtun. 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 Beta. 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 Banka. Banka. Birtast. Birtast. Vonsvikin. Vonsvikin. Frekar. Frekar. Vaxa. Vaxa. Eldri. Eldri. Grafa. Grafa. Hermaður. Hermaður. Skemmtun. Skemmtun. Beita. Beita. Hlýða. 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 Nokkrir. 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 Loki. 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 Chova. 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 Svæði. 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 Ramma. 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 Maga. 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 Aiva. Aiva.
Aiva. Aiva. Nól. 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 Sljór. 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 Hlíða. Hlíða. Nokkrir. Nokkrir. Loki. Loki. Sjóða. Sjóða. Svæði. Svæði. Ramma. Ramma. Maga. Maga. Æfa. Æfa. Nól. Nól. Sljór. Sljór. Hryllingi. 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 Verð. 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 Forðast. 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 Svara. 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 Smiður. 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 Þótt. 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 Áskorun. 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 Hlut. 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 Áhrif. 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 Tækni. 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 Hryllingi. Hryllingi. Verð. Verð. Forðast.
Forðast. Svara. Svara. Smiður. Smiður. Þótt. Þótt. Áskorun. Áskorun. Hlut. Hlut. Árið. Árið. Tækni. Tækni. Ritgerð. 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 Samband. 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 Gott. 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 Jafnvel. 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 Rust. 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 Tækifæri. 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 Vinna. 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 Stormur. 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 Höfuðborg. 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 Nagli. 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 Ritgerð. Ritgerð. Samband. Samband. Gott. Gott. Jafnvel. Jafnvel. Rust. Rust. Tækifæri. Tækifæri. Vinna. Vinna. Stormur. Stormur. Höfuðborg. Höfuðborg. Nagli. Nagli.
Markmið. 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 Kafli. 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 Jarðaber. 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 Skipta. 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 Útbreitt. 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 Teiknimynd. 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 Gestgjafi. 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 Raunverulegt. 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 Minka. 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 Heyrnarlaus. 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 Markmið. Markmið. Kafli. Kafli. Jarðaber. Jarðaber. Skipta. Skipta. Útbreitt. Útbreitt. Teiknimynd. Teiknimynd. Gestgjafi. Gestgjafi. Raunverulegt. Raunverulegt. Minka. Minka. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Fullorðinn. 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 Vista. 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 Viðurkenna. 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 Sammála. Sammála. Sammála.
Sammála. Góðgerðarstarf. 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 Byrja. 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 Reglulega. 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 Útsending. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Cross. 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 Fullorðinn. Fullorðinn. Vista. Vista. Viðurkenna. Viðurkenna. Sammála. Sammála. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Byrja. Byrja. Reglulega. Reglulega. Útsending. Útsending. Í gegnum. Í gegnum. Cross. Cross. Hápunktur. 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 Ull. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sal. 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 Pilla. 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 Engill. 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 Framleiða. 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 Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Örlítið. Staða. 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 Þreyttur. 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 Hápunktur. Hápunktur. Ull. Ull. Nú þegar. Nú þegar. Sal. Sal. Pilla. Pilla. Engill. Engill. Framleiða. Framleiða. Örlítið. Örlítið. Staða. Staða. Þreyttur. Þreyttur. Sápu. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Útskrifast. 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 Duft. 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 Bending. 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 Tilkynna. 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 Rétt. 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 Flæði. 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 Venja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sápu. Sápu. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Útskrifast.
Útskrifast. Duft. Duft. Bending. Bending. Tilkynna. Tilkynna. Rétt. Rétt. Flæði. Flæði. Venja. Venja. Annað hvort. Annað hvort. Fast. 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 Innan. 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 Þunglindi. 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 Verkalýðsfélag. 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 Strax. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ástæða. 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 Samfélag. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Fast. Fast. Innan. Innan. Þunglindi. Þunglindi. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Strax. Strax. Annars staðar. Annars staðar. Búa til. Búa til. Ástæða. Ástæða. Samfélag. Samfélag. Sækja um. Sækja um.
Pneumati. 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 Starf. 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 Kostur. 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 Kvikmynd. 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 Hort. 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 Blindur. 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 Frumuveður. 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 Falleg. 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 Hugrekki. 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 Mögulegt. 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 Nemandi. Nemandi. Starf. Starf. Kostur. Kostur. Kvikmynd. Kvikmynd. Horn. Horn. Blindur. Blindur. Frumuveður. Frumuveður. Falleg. Falleg. Hugrekki. Hugrekki. Mögulegt. Mögulegt. Sjón. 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 Myth. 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 Ruth. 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 Fær. Fær. Fær.
Fær. Menning. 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 Koti. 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 Olusk. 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 Ímsar. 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 Fjórðungur. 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 Sérstaklega. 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 Sjón. Sjón. Með. Með. Röð. Röð. Fær. Fær. Menning. Menning. Koti. Koti. Olusk. Olusk. Ímsar. Ímsar. Fjórðungur. Fjórðungur. Sérstaklega. Sérstaklega. Skartgripir. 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 Starfa. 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 No. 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 Dagblað. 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 Þróa. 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 Mistakast. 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 Kvíða. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Glaði. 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 Hæð. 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 Skartgripur. Skartgripur. Starfa. Starfa. Nó. Nó. Dagblað. Dagblað. Þróa. Þróa. Mistakast. Mistakast. Kvíða. Kvíða. Kenna. Kenna. Glaði. Glaði. Hæð. Hæð. Ríkur. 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 Feimin. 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 Kurtis. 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 Öðlast. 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 Eyðimörk. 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 Þjóð. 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 Huga. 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 Viðgerð. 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 Hreiður. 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 Hraður. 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 Ríkur. Ríkur. Feimin. Feimin. Kurtis.
Kurtes. Öðlast. Öðlast. Eyðimörk. Eyðimörk. Þjóð. Þjóð. Huga. Huga. Viðgerð. Viðgerð. Hreiður. Hreiður. Hraður. Hraður. Bilið. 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 Skordýr. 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 Slys. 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 Náungi. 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 Pakki. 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 Erfitt. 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 Óformlegt. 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 Staðreynd. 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 Ljóð. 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 Rót. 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 Bilið. Bilið. Skordýr. Skordýr. Slys. Slys. Náungi. Náungi. Pakki. Pakki. Erfitt. Erfitt. Óformlegt. Óformlegt. Staðreynd. Staðreynd. Ljóð. Ljóð. Rót. Rót.
Skuggi. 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 Kvarta. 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 Fjársjóður. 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 Eiður. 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 Mikið. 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 Fræ. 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 Virkur. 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 Mikill. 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 Upphátt. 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 Her. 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 Skuggi. Skuggi. Kvarta. Kvarta. Fjársjóður. Fjársjóður. Eiður. Eiður. Mikið. Mikið. Fræ. Fræ. Virkur. Virkur. Mikill. Mikill. Upphátt. Upphátt. Her. Her. Undarlegt. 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 Helvíti. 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 Hæfileika. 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 Lof. Lof. Lof.
Lof. Ákæra. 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 Meða. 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 Ræða. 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 Ættingi. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Berg. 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 Undarlegt. Undarlegt. Helvíti. Helvíti. Hæfileika. Hæfileika. Lof. Lof. Ákæra. Ákæra. Meða. Meða. Ræða. Ræða. Ættingi. Ættingi. Á bak við. Á bak við. Berg. Berg. Vefja. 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 Sekur. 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 Vasi. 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 Vondur. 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 Bráð. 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 Karlkins. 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 Viðvörun. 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 Þorp. Þorp.
Þorp. Þorp. Járn. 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 Hvenar. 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 Vefja. Vefja. Sekur. Sekur. Vasi. Vasi. Vondur. Vondur. Bráð. Bráð. Kallkyns. Kallkyns. Viðvörun. Viðvörun. Þorp. Þorp. Járn. Járn. Hvenar. Hvenar. Tímaritið. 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 Bekk. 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 Vakna. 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 Jarða. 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 Sterkan. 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 Rúm. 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 Heilsugæslustöð. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Meðal. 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 Óvinur. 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 Tímaritið. Tímaritið. Vakna.
Vakna. Jarða. Jarða. Sterkan. Sterkan. Rúm. Rúm. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Í staðinn. Í staðinn. Meðal. Meðal. Óvinur. Óvinur. Deila. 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 Átak. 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 Sársauki. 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 Mars. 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 Hamingjusöm. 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 Bráðna. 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 Flókið. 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 Hækka. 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 Viðskipti. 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 Hæl. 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 Deila. Deila. Átak. Átak. Sársauki. Sársauki. Mars. Mars. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Bráðna. Bráðna. Flókið. Flókið. Hækka. Hækka. Viðskipti. Viðskipti. Hæl. Hæl.
Fyrirtæki. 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 Vatn. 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 Brúðkaup. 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 Hala. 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 Hita. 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 Yngri. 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 Varla. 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 Þétt. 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 Finnst. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Vatn. Vatn. Brúðkaup. Brúðkaup. Hala. Hala. Hita. Hita. Yngri. Yngri. Varla. Varla. Þétt. Þétt. Finnst. Finnst. Hætta við. Hætta við. Nauðsynlegt. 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 Geisla. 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 Búast. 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 Lög. Lög. Lög.
Lög. Þekki. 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 Umfang. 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 Mið. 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 Íbúð. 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 Vináttu. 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 Tilhneigur. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Geisla. Geisla. Búast. Búast. Lög. Lög. Þekki. Þekki. Umfang. Umfang. Mið. Mið. Íbúð. Íbúð. Vináttu. Vináttu. Tilhneigur. Tilhneigur. Skell. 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 Rómantísk. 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 Framundan. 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 Eia. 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 Vísvitandi. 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 Því. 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 Undra. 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 Mikilvægt. Mikilvægt.
Mikilvægt. Mikilvægt. Þjófur. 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 Strönd. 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 Skell. Skell. Rómantísk. Rómantísk. Framundan. Framundan. Eyja. Eyja. Vísvitandi. Vísvitandi. Því. Því. Undra. Undra. Mikilvægt. Mikilvægt. Þjófur. Þjófur. Strönd. Strönd. Tvöfalt. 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 Keppinautur. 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 Now. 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 Sjast niðin. Sjast niðin. Sjast niðin. Sjast niðin. Jarðvegur. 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 Sal. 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 Sviði. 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 Venjulega. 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 Hæpni. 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 Milljónir. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Keppinautur. Keppinautur. Ná.
Ná. Sérstniðin. Sérstniðin. Jarðvegur. Jarðvegur. Sal. Sal. Sviði. Sviði. Venjulega. Venjulega. Hæpni. Hæpni. Milljónir. Milljónir. Passa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Lána. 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 Hætta. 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 Málmur. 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 Lyfta. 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 Jaft. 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 Þægilegt. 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 Virðingu. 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 Passa. Passa. Æfa sig. Æfa sig. Lána. Lána. Hætta. Hætta. Málmur. Málmur. Lyfta. Lyfta. Jaft. Jaft. Þægilegt. Þægilegt. Virðingu. Virðingu.
Jörð. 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 Tilheyra. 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 Einmitt. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Meðan. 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 Hósti. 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 Bíta. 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 Veðurfar. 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 Venta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Jörð. Jörð. Tilheyra. Tilheyra. Einmitt. Einmitt. Skiptast á. Skiptast á. Meðan. Meðan. Hósti. Hósti. Bíta. Bíta. Veðurfar. Veðurfar. Venta. Venta. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dómi. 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 Ferð. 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 Þyngt. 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 Alveg. Alveg. Alveg.
Alveg. Vængur. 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 Heppnast. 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 Rautt. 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 Saltur. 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 Blása. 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 Hætt. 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 Dómi. Dómi. Ferð. Ferð. Þyngt. Þyngt. Alveg. Alveg. Vængur. Vængur. Heppnast. Heppnast. Rautt. Rautt. Saltur. Saltur. Blása. Blása. Hætt. Hætt. Sigla. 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 Tapa. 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 Hvítkál. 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 Útsýni. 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 Verslun. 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 Op. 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 Aðgerðalaus. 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 Þó. Þó.
Þó. Þó. Tilkynna. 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 Laukur. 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 Sigla. Sigla. Tapa. Tapa. Hvítkál. Hvítkál. Útsýni. Útsýni. Verslun. Verslun. Opp. Opp. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Þó. Þó. Tilkynna. Tilkynna. Laukur. Laukur. Tónalegur. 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 Skipa. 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 Tungu. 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 Snirtilegur. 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 Stoltur. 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 Merkja. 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 Festi. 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 Dropi. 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 Frelsi. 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 Hugur. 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 Tónalegur. Tónalegur. Skipa. Skipa. Tungu.
Tungu. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Stoltur. Stoltur. Merkja. Merkja. Festi. Festi. Dropi. Dropi. Frelsi. Frelsi. Hugur. Hugur. Einkennisbúningur. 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 Dögun. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Endurskoðun. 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 Kerti. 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 Sett. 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 Boye. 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 Öyður. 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 Heimskur. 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 Rár. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Dögun. Dögun. Halda áfram. Halda áfram. Endurskoðun. Endurskoðun. Kerti. Kerti. Sett. Sett. Bogi. Bogi. Auður. Auður. Heimskur. Heimskur. Rár. Rár.
Met. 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 Propa. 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 Skjóta. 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 Gildi. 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 Breið. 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 Hvar. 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 Flugmaður. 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 Aldrei. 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 Markfalda. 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 Vitlaus. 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 Met. Met. Propa. Propa. Skjóta. Skjóta. Gildi. Gildi. Breið. Breið. Hvar. Hvar. Flugmaður. Flugmaður. Aldrei. Aldrei. Margfalda. Margfalda. Vitlaus. Vitlaus. Hluti. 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 Latur. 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 Blokk. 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 Half. Half. Half.
Haf. Neta. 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 Skipstjóri. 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 Stella. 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 Dauður. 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 Vandræði. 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 Listi. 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 Hluti. Hluti. Latur. Latur. Blokk. Blokk. Haf. Haf. Neta. Neta. Skipstjóri. Skipstjóri. Stella. Stella. Dauður. Dauður. Vandræði. Vandræði. Listi. Listi. Þykkt. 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 Fara. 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 Hlutfall. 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 Sovandi. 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 Alvöru. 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 Þóku. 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 Áhuga. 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 Hér að framan. Hér að framan.
Hér að framan. Hér að framan. Þjást. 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 Æsku. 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 Þykkt. Þykkt. Fara. Fara. Hlutfall. Hlutfall. Sofandi. Sofandi. Alvöru. Alvöru. Þoku. Þoku. Áhuga. Áhuga. Hér að framan. Hér að framan. Þjást. Þjást. Æsku. Æsku. Andardráttur. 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 Pottur. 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 Menta. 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 Náttúran. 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 Tilraun. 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 Tilfinning. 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 Skína. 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 Fjarlæga. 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 Sérstakt. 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 Líka. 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 Andardráttur. Andardráttur. Pottur. Pottur. Menta.
Menta. Náttúran. Náttúran. Tilraun. Tilraun. Tilfinning. Tilfinning. Skína. Skína. Fjarlæga. Fjarlæga. Sérstakt. Sérstakt. Líka. Líka. Framtíð. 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 Heilla. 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 Grunnur. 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 Dómari. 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 Umræðu. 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 Vakandi. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Tugi. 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 Niðurstaða. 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 Netto. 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 Framtíð. Framtíð. Heilla. Heilla. Grunnur. Grunnur. Dómari. Dómari. Umræðu. Umræðu. Vakandi. Vakandi. Rugla saman. Rugla saman. Tugi. Tugi. Niðurstaða. Niðurstaða. Netto. Netto.
Rant. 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 Máttur. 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 Bardagi. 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 Virðast. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Endurtaka. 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 Staðbundin. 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 Kasta. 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 Navi. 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 Aún. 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 Rant. Rant. Máttur. Máttur. Bardagi. Bardagi. Virðast. Virðast. Átta sig á. Átta sig á. Endurtaka. Endurtaka. Staðbundin. Staðbundin. Kasta. Kasta. Navi. Navi. Án. Án. Nema. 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 Herra. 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 Landamærin. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Undirstöðu.
Undirstöðu. Þjóna. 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 Engin. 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 Melungs. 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 Mannfjöldi. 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 Meðaltal. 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 Samskipti. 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 Nema. Nema. Herra. Herra. Landamærin. Landamærin. Undirstöðu. Undirstöðu. Þjóna. Þjóna. Engin. Engin. Melungs. Melungs. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Meðaltal. Meðaltal. Samskipti. Samskipti. Þögn. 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 Villa. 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 Heiðarlegur. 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 Setning. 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 Saga. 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 Kanski. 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 Heila. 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 Undirbúa. Undirbúa.
Undirbúa. Undirbúa. Satt. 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 Ákveða. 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 Þögn. Þögn. Villa. Villa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Setning. Setning. Saga. Saga. Kannski. Kannski. Heila. Heila. Undirbúa. Undirbúa. Satt. Satt. Ákveða. Ákveða. Grunnatriði. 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 Verð. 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 Dæmi. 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 Himinn. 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 Snjallt. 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 Eðli. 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 Hitastig. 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 Giska. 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 Fjall. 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 Reynsla. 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 Grunnatriði. Grunnatriði. Verð. Verð. Dæmi.
Dæmi. Himinn. Himinn. Snjallt. Snjallt. Eðli. Eðli. Hitastig. Hitastig. Giská. Giská. Fjall. Fjall. Reynsla. Reynsla. Traust. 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 Drulla. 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 Kveiti. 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 Verski. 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 Þvottahús. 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 Beint. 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 Sýnishorn. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Hreyfing. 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 Svo. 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 Traust. Traust. Drulla. Drulla. Kveiti. Kveiti. Verski. Verski. Þvottahús. Þvottahús. Beint. Beint. Sýnishorn. Sýnishorn. Draga úr. Draga úr. Hreyfing. Hreyfing. Svo. Svo.
Stríð. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Endanleg. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Samningur. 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 Kæru. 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 Áhersla. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Spenntur. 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 Sandur. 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 Stríð. Stríð. Þar til. Þar til. Endanleg. Endanleg. Slaka á. Slaka á. Samningur. Samningur. Kæru. Kæru. Áhersla. Áhersla. Á milli. Á milli. Spenntur. Spenntur. Sandur. Sandur. Eiturlyf. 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 Móta. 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 Risastórt. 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 Opinber. Opinber. Opinber.
Opinber. Eik. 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 Ríkisborgari. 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 Ford. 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 Höndla. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Eiturlif Móta Móta Risastórt Risastórt Opinber Opinber Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ford. Ford. Bob. Bob. Höndla. Höndla. Íttu á. Íttu á. Laus. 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 Uppbygging. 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 Clark. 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 Vis. Vis. Viss. Viss. Aftur. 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 Skoða. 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 Tvisvar. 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 Rökrétt. Rökrétt.
Rökrétt. Rökrétt. Á. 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 Brenna. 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 Laus. Laus. Uppbygging. Uppbygging. Klerk. Klerk. Viss. Viss. Aftur. Aftur. Skoða. Skoða. Tvisvar. Tvisvar. Rökrétt. Rökrétt. Á. Á. Brenna. Brenna. Einmana. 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 Glæpur. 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 Skattur. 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 Batna. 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 Lif. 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 Skuld. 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 Umhverfi. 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 Hrættur. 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 Yfirborð. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Einmana. Einmana. Glæpur. Glæpur. Skattur.
Skattur. Batna. Batna. Lif. Lif. Skuld. Skuld. Umhverfi. Umhverfi. Hrættur. Hrættur. Yfirborð. Yfirborð. Bæta við. Bæta við. Stykki. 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 Fyrirgefa. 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 Stigi. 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 Klifra. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Eitur. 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 Öðruvísi. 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 Bakgrunnur. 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 Lofa. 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 Samtals. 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 Stykki. Stykki. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Stigi. Stigi. Klifra. Klifra. Brjóta saman. Brjóta saman. Eitur. Eitur. Öðruvísi. Öðruvísi. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Lofa. Lofa. Samtals. Samtals.
Gestur. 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 Nágranni. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Öld. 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 Eðlilegt. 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 Svipað. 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 Leiða. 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 Starfsfólk. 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 Hátt. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Gestur. Gestur. Nágranni. Nágranni. Taka þátt. Taka þátt. Öld. Öld. Eðlilegt. Eðlilegt. Svipað. Svipað. Leiða. Leiða. Starfsfólk. Starfsfólk. Hátt. Hátt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Dælt. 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 Tól. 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 Fylgja. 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 Blessun. Blessun. Blessun.
Blessun. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Óvart. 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 Tjá. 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 Dugleir. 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 Verkefni. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Dælt. Dælt. Tól. Tól. Fylgja. Fylgja. Blessun. Blessun. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Óvart. Óvart. Tjá. Tjá. Duglegir. Duglegir. Verkefni. Verkefni. Gisti heimili. Gisti heimili.